Tá fáid mór le ciníochas in éireann i gcónaí, agus iarachtaí ar bun I rith an ama le dul an lec leis. Ceann de na hiarachtaí sin ná an churann domhanda blitz soccer I méal firsta. Ba is seo an séú churann domhanda frith ciníochas a bhíonn anis á rockdal go bliantúil, le feirne ar fud na crunne a ghlach go pórte an, agus bíonn neart spríán chomá. Seo cumar is beag dar baine mantaí races an World Cup agus bíon an ébliana tá muid chur fearan is sé. Is mar tí tú tá cumar is go bhain neart an neart. Deir go bhfuil breis agus fiche fearan an seániu. Tá ceanneal clú agus ceagar bain na hhéireann fáilte agus ceanneal deag chrí a bheith acu rih cíine hagan is teach an seo ó hir héala a gcónaí níl sin ar an drochar fear. Os mis ceann na hagraíoir den corndón de frí chaine so chance go mé mar a couple fearn ach tá man stíl in na ura aontaithe so sin Ireland United America but mean tá a rachtal an rud seo le séh léanais agus daoine taistal ó fudfad na Heorpa hagan rud a tá buinte neart strahailt frí chainethes. All of us are playing football and we're of us in all teams and we're having fun and I hope everybody enjoyed and we want us to have fun. Seans go paisí an sa cantar seo na bhacat daine ón Fólan nó an Congo nó an Palestine riú ina chéal agus rud mar seo tún sin seanstáibh bualadh le daoine agus go bhfaiceann gur daoine iad cos láithíonn go bhfuil sé teanú rudaí cos láithíonn ina dtíortha héan. Tá mbeadh seo just leis na pastí, tá cuidú stuffan na pastí fancy castles SRL. Agus in my world I saw intoch tawatoch te an rud anti-racism sna sé cundi agus na face sé cundi fosta. So it's la anwaye. Tá was a seo nniu le airde thuirt ar an phrí cineochas agus tá seo just seo leis an spree agus leis na daoine fud na dóin teach na chéile agus ceileú dhéanamh. It's important to show awareness that racism is an issue in Belfast as well as the rest of the north, and especially towards travellers, because people tend to forget that travellers are a minority ethnic group and that we experience racism as well as the rest of the minority ethnic groupings that are here. Mohammed cabbí daine tá gurí páirte leacha níl sé ní rud proficient é is rud níos táchtaí go múlan daoine le céile rá for daoine tíor eile daoine ón tíor seo. Tá nachta seo tábhacht aithniu just le éire thuirte ahan daine ní ar béal firste just cabbé réas atá cabbé rud atá tarlaí ag le teach an seo agus ag len codú thuirtáibh agus just le spree a bheith agin an seo cumáid. Má tátaí bortha faoi ciníochas is féidir le dul a deangáil le West Against Racism Network. Bí cinse go leabharonn tú amach.